Kona va ri ku byela vana murhandza museketeri wa Mr Tsonga loko hi ri haleni aka Maseve a thembi tshama na hansi ni vulavula mina mane ni kombela ku ni tshama hansi. Twanani, twanani hi xichangani xa miceka i ntswana ya gemi, hi xilungu xa xinghezi is the top dog, i tihomu ta hlovo leti nga thyaki swa tithavululani. Twanani, ni hleketa lembe rin'wanyani a Soweto ku pfuriwa molo yin'wanyani va ku i Jabulani Molo. Swi ri kona vurhangeri eka timinista Vatsonga, va ri kona tatana Xifun'wani Baloyi, va ri kona tatana Hlungwane, va ri kona Bahon'wani, a ri kona Kriste Bose, va ri kona Basiphiwe. Ha Jabulani, ni ri kona na mina, ho mina na Baloyi hi mbale tisuti ta ku fana ti karhi ti suka eka timisi ta Vatsonga mane hi karhi hi dya layifi. Twa eka vurhangeri bya timisi ta Vatsonga monuku kusukela halayani eka va Mester Xifun'wani Baloyi, va ba Hlungwani, va ba Siphiwe, thank you very much. Leswiya mi nga swi byala swi le ku humeleleni, leswi mi nga swi byala mintirho yi le ku vulavuleni, hi ku lava va sweswi va karhi va rhangelaka eka timisi ta Vatsonga va mbale tintangu ta kahle. Twanani, hi mhaka ya COVID-19 a ni nga ri na chance, hi ku foni ya mina i xipodipodi, chairman, a yi swi koti ku WhatsAppa, i xipodipodi. Xipodipodi a xi na swona leswiya swa tiinana na va the twins va swi tiva a hi WhatsAppani hi ku ni tirhisa xipodipodi. Twanani, hi ti 26 ta December, chairman, n'wina chairman ya timisi ta Vatsonga marhambiwa aka hina aka N'wamakena aka va Rixete Mavundza, ku ta ku ri na ntirho wa unveiling ya mhana Rixete. Tanani chairman, a ni swi tivi ku mi tata na mani. The twins, you like it or not, aka hina loko ku ri na swilo ma swi rhandza a mi swi rhandzi, mi fanele mi va kona hi ti 26 ta December. Mara lexi ni mi kombelaka n'wina mi ri vambirhi, hi ku ma hi bayizisa hi ku mi ma-twins, me ni tswarini ma-twins va kona Paris na Phesi, i Nhlalala na Hlayisani, n'wina ma hi dirivula aka Triple T aka club ya n'wina, mi ri vana lavayani un'wani wa wena un'wani wa wena, mara mina hi ti 26 ta December aka N'wamakena ni ta tisa vafana va mina vambirhi vo saseka ku tlula n'wina, na vanhwanyana lava va nghena xitejini va ta chuza Kheto Mthandayo. Kokwani Manchisi, kokwani Manchisi, loko ku ri ku mi ta mi ri kaya kokwani, loko ku ri ku mi ta mi ri kaya kokwani Manchisi hi ti 26 ta December, no mi kombela aka N'wamakena tanani kokwani aka hina, mi fika mi vutisa ku aka Mavundza aka va Rixeta hi kwini amarhumbini ya ka Dolosi, marhumbi ya ka Dolosi hi le ka N'wamakena. Kokwani Machisi va ta mi komba ku hi kwini, ni ta va ni ri kona mina, ntirho wu ta fambisa hi mina na un'wana wa majaha lama a ni swi tivi ku hi wini. Masetsakani va kona haleni, ku na Masetsakani kusuka ka the top 16, Masetsakani kusuka ka the top 16. Ni ta tirhisa foni liya ya mina yi nga na ti-WhatsApp, ni ta mi WhatsAppa ni mi nyika invitation card ku mi kumeka mi ri kona halaha hi nga ta va hi ri kona aka N'wamakena. Yo mane twanani, SK Sithole, SK Sithole, SK Sithole a va le ku ni tweni ya DJ na Kheza. SK Sithole, ha swi tiva hina van'wanyani ku hi ti 27 ta December ku ta va ku ri na ntirho aka n'wina SK Sithole, hi ta va hi ri kona hi ri vahlave i tihomu ta hlovo leti yi nga thyeki swa tithavululwani, mara ha mi kombela ho mi rhamba ku hi ti 26 mi tshika swo tala mi ta ka N'wamakena aka va Rixete Mavundza aka va KK mane, mi ta ta dya life xikan'we. Suka stress Free Festival. Va ri ku byela wena mi rhandza museketeri wa timisi ta Vatsonga i mfuwo na ndhavuko, mfuwo na ndhavuko swi vula Khensini ba KK, a va bele mavoko, a va bele mavoko. Loko hi.